Systemau pleidleisio. Mae etholiadau'r Deyrnas Unedig, etholiadau cenedlaethol ac etholiadau lleol yng Nghymru yn rhoi cyfle i ddweud ar bwy sy'n gynrychioli di. Ond mwyn sicrhau bod y lais yn cael ei glywed, mae'n dda i ddeall rhai pethau sylfaenol am sut mae etholiadau'n gweithio. Ym mhob etholiad, mae pob pleidleisiwr yn derbyn papur pleidleisio. Mae'r papur pleidleisio hwn yn rhestru pob ymgeisydd, sef yr hyn rydyn ni'n galw'r bobl sy'n sefyll mewn etholiad. Mae'r papur pleidleisio hwn hefyd yn rhoi cyfarwyddiadau syml ar sut i farcio dy ddewis yn glir. Byddai di'n cael gwneud dy ddewis yn gyfrinachol ac yna bydd dy bapur pleidleisio yn cael ei gyfrif i weithio allan pwy sydd wedi ei hethol. Mae systemau pleidleisio yn effeithio ar sut mae ymgeiswyr yn cael ei hethol ac yn nodi'r rheolau ar gyfer sut mae dy Bleidlais yn cael ei chyfrif. System Gyfrannol Rhestr Gaaedig. Yn etholiadau'r Senedd, rydyn ni'n defnyddio system bleidleisio o'r enw System Gyfrannol Rhestr Gaaedig i ethol aelodau'r Senedd. Mae'r system hon yn fath o gynrychiolaeth gyfrannol. Mae cynrychiolaeth gyfrannol yn golygu bod nifer yr ymgeiswyr sy'n cael eu hethol ar gyfer pob plaid wleidyddol yn cyfateb yn fras i nifer y pleidleisiau a dderbyniwyd. Yn y system bleidleisio hon, gellir ei bleidleisio dros blaid wleidyddol neu dros ymgeisydd annibynnol. Mae plaid wleidyddol yn grŵp o bobl sy'n rhannu syniadau tebyg ynglŷn â sut y dylid rhedeg gwlad ac sy'n gweithio gyda'i gilydd i gyflawni eu hamcanion. Ymgeisydd annibynnol yw rhywun sy'n sefyll mewn etholiad heb fod yn rhan o blaid wleidyddol. Mae gan bob plaid rhestr o bobl maen nhw eisiau iddyn nhw gael eu hethol, ac mae'r rhestr honno mewn trefn blaenoriaeth gyda'r ymgeisydd maen nhw fwyaf eisiau iddi gael eu hethol ar y brig. Y bobl ar frig y rhestr sy'n cael eu hethol gyntaf. Po fwyaf y bleidleisiau mae plaid neu ymgeisydd annibynnol yn ei cael, y mwyaf o seddi y byddant yn ei hennill. Mae dy ardal leol yn cael ei galw'n etholaeth. Mae pob etholaeth yn cael ei cynrychioli gan 6 aelod o'r Senedd neu AS yn fyr. Wrth pleidleisio yn etholiad y Senedd, rwyt ti'n dewis y blaid wleidyddol neu'r ymgeisydd annibynnol rwyt ti am iddynt gynrychioli dy etholaeth yn y Senedd. Bydd un Bleidlais gen ti ac mi fyddi di'n cael un papur pleidleisio. Rho farc X yn y blwch wrth ymyl dy ddewis o blaid wleidyddol neu ymgeisydd annibynnol. Gwna'n siŵr dy fod yn darllen y cyfarwyddiadau ar dy bapur pleidleisio a gofynna i'r tîm yn yr orsaf bleidleisio os wyt ti angen help. Bydd y papur pleidleisio yn dal i ddangos rhestr yr ymgeiswyr ar gyfer pob plaid wleidyddol. Ond cofia, rwyt ti'n pleidleisio dros blaid wleidyddol neu ymgeisydd annibynnol yn hytrach nag ymgeiswyr penodol ar rhestr plaid. Bydd y papurau pleidleisio yn cael eu cyfrif wedyn mwyn gweld pwy sy'n cael eu hethol. Enghraifft, os wyt ti'n byw yn Aberystwyth, dy etholaeth ar gyfer y Senedd yw Ceredigion Penfro. Os bydd plaid wleidyddol A yn cael 50% o'r pleidleisiau yn dy etholaeth, byddant yn debygol o gael 3 allan o 6 sedd. Os bydd plaid wleidyddol B yn cael 30%, byddant yn debygol o gael 2 allan o 6 sedd. Yna, os bydd gan ymgeisydd annibynnol ddigon o bleidleisiau, byddant yn ennill y sedd olaf. Y 6 ymgeisydd hyn fydd yr AS-au sy'n cynrychioli etholaeth Ceredigion Penfro yn y Senedd. Mae hyn yn golygu bod seddi yn y Senedd yn cael ei penderfynu ar sail cyfran y pleidleisiau y mae pob plaid yn ei derbyn. Ceid i ragor o wybodaeth yn comisionetholiadol.org.uk/dysgu.